messieurs-dames. Tous les morceaux qui vont être joués ce soir devant vous n'ont jamais été joués et ne le seront plus jamais. Bien contents, nous sommes de venir fêter votre anniversaire. Alors que tout le monde court dans Bordeaux. Ah, Bordeaux. Tout le monde court à Bordeaux. Ainsi, nous avons vu les cadavres de nos ancêtres dépouillés. Ils gisaient depuis si longtemps sous la terre que nous les pensions apaisés. Que nous les pensions au repos. Des rêves, grands comme des cathédrales, ils avaient les mains calleuses et le regard qui portait loin. Dans la logique de la descendance, ils nous voyaient récolter des moissons abondantes, ils voyaient nos assiettes pleines, nos souliers neufs, dimanche ensoleillé et sans fatigue. Nos pères, mais il souffle ici un vent mauvais, mais il souffle ici un vent mauvais. Et voilà que les os de nos pères, qu'on pensait apaisés, qu'on pensait au repos, s'agitent. Les os de nos pères s'agitent. Car tout s'embrunit, c'est l'époque. Car tout s'embrunit, c'est l'époque. Tout s'embrunit. C'est l'époque. Ainsi nous pouvons rêver moins haut que ne rêvaient nos pères. Prendre courage, poser nos actes et retrouver pour notre descendance la vallée des songes, la force de l'amour. La vallée des songes, la force de l'amour, la force de l'amour. Sois vivant.
au sein de ta mère, bien avant, bien avant. Je te parle avec la langue de ma mère. N'attends pas, car ma poésie vient d'un temps ancien. Elle vient d'un espace où la lumière ne pouvait se mouvoir sans que je lui ai ordonné. Car tu ne le sais pas encore, mais au tout premier jour était le verbe. Au premier jour, tu ne le sais pas encore, mais au tout premier jour. Ne crains pas que ma langue n'en vienne à fourcher. Il n'a jamais été question qu'elle reste droite. Elle a sauté par-dessus les rivières. Elle a roulé dans le sable blond des plages du Levant. Elle s'est faite liane pour grimper au sommet. De ma mère, ma langue vient de loin, la langue de ma mère. Tout en improvisation pour vous ce soir. Donc, comme j'ai des textes pas très rigolos, en général, j'essaie de compenser avec un sens de l'humour incroyable. Je sais pas si je vais y arriver ce soir. Normalement, je raconte des blagues et tout, mais là, je suis un peu sèche pour l'instant, mais j'y travaille.